Primeiru-Ministru hakfodak haree ba Lei Enkuadramentu Orsamentál, tanba mai ho programa oioin. Tersa-feira semana ne'e, iha Parlamentu Nasionál, iha diskusaun orsamentu retifikativu tinan 2023. Hodi hatán ba preokupasaun deputadu no deputada sira, Xefe Governu dehan, Lei Enkuadramentu ba Orsamentál ne'e mai ho programa boot, ho nia subprograma barak. Portantu, husi Lei Enkuadramentu ba Orsamentál ne'e hamosu programa prioridade rua, mak boa governasaun no igualdade jéneru, oinsá mak bele halo jestaun ba orsamentu ba programa lima ne'e. Programa rua. Ida boa governasaun, ida igualdade de jéneru. Rua de'it. Boa governasaun. Tanba ho subprograma oioin ne'e maka haree husi kaer osan husi bens servisus ba selu ema, husi saláriu ba sosa fali kapitál menór, kapitál menór ba fali bens servisus. Planu tebes. Ne'e programa ida. Programa ida seluk, igualdade de jéneru. Ha'u dehan, uau, igualdade de jéneru. Ne'ebé, aprezenta programa, aprezenta orsamentu, buat sira hotu para ami diskute, saida mak presiza, saida mak presiza, la presiza. Ha'u dehan katak igualdade de jéneru, atu sosa susubeen, sosa neras, mas iha programa igualdade de jéneru, sosa ekipamentu, sosa midane, ha'u pániku tebes ne'e maka ha'u defende ha'u-nia onra ne'e, dehan katak loos duni, ha'u pániku duni, ami duni, orsamentu. Reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post. Olá belun sira, hakarak isin di'ak no saudavel nafatin, keta haluha hakat mai ami-nia fatin, Maria Klinik Farmasi, iha Kolmera Dili, no mós iha Mandarin Dili. Maria Klinik Farmasi, iha mós fa'an ai-moruk ba moras saida de'it. Ba maluk sira ne'ebé hakarak konsulta saúde, bele mai rejistu naran, konsulta moras ho doutora espesialista saúde nian, hodi hetan reseitas ai-moruk. Maria Klinik Farmasi bele ajuda imi hodi hatene imi-nia moras laran, tanba ami iha mós fatin hodi leno USG, mesin laser ba maluk sira ne'ebé iha moras rins fatuk, no mós fatin baixa ba pasiente sira. Ami mós iha klinik dentis ba maluk sira ne'ebé iha problema nehan, hanesan hamoos nehan no solda nehan kuak. Tanba ne'e labele laran-taridu, mai lalais ami-nia fatin Maria Klinik Farmasi, hodi rejistu no hetan konsulta husi doutora espesialista saúde iha Kolmera Dili. Atu hatene informasaun kle'an ba ita-boot sira, bele kontaktu ba númeru ne'ebé ami mensiona ona iha kraik. Ita-boot sira-nia saúde mak ami-nia preokupasaun. Maria Klinik, yes! Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.